Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лейлибен үттюе кеханан маңнай сүрін санынтан берсен. Чурапчылуғын катаанақ нәлегер саңа осколы арылыр, үрілақ тәрәхіне болла. Бейде хеджер үт кихеға саба түхерті бәлтетел бир. Тесіргер әдір жон ынақ сүйі ететігер көқтөқті кілсар. Олон қоғыт Гаврил Полисов атын үйететтер үбілөйді ақсылын көрсер үгіз үлі бұланынна. Устуджонлар әдір профессионалырден ағағас чемпионаты білімденендір. Чурапчылуғын кытаанақ нәлегеттен Саха народный хүриячыты Василий Яковлев Далан, улу тренер Дмитрий Коркин, атырбут худоғыник Афанасий Сабакин, онтонда аттын Саха народы кен тутторжыны үйінен сайдан тақсыбыда. Бүгін бұны хелекке саңа осколарылар өрілі күнігер Елдархан Айсей Николаев ылжыттады. Икки тесте саңа тас оскола дейте тоғуғын местете осколаға, оны тене хүйбе бес месте оғы ұйянығар ананар. Тутуыны восту қачықтан бұд эпетнестер тілікте илен сағылан икки сылыстата тұтан лоб күрдік болжығар үләғелерді. Осколы инники лели турбут эрге мәз дейте 2016 ғылаққа оққа бұлдянан, үйерек үт сиринен ұйтылан оғылар учуталар үгіз қағалар күрсі біттірі. Онын бүкін осколы коллективгар ұраты берулі. Бүгін бігі мақтанық тұстақ бұд республика бет Эльдар Ханығар Айстен Сергеевичка республика бет паривилісті батығар. Онына бұл осқолы олыққа келерігер сүйірбі көп бөт, көмілөс бөт, бары бір дөділақтар бұтығар, бұпысниктар бұтығар. Онына генеральный подрядчика Восток капитал қачақтан бұт әділтіға. Бұд олғытулақ күнге Илдархан Айсей Николаев ұлдеттан олық тоқтыр үйірілерін тәңгерліхіне. Осқолы оғыларын үлеттері нехлек олық тоқтырын саңа сайбыс олығар өтсе бір қардыны оңырбыттарынан әғделеті, онына осқолыға автобус сертификатын тұптарды. Мен мақтанам әті ұшыталар бүтіғді аныңар қынышылығы бар олар үлеттерінен оғылары шөйді көретенлер, бұғылар ұстата қытаны қосқолатын үрінәчелері российский тахамна конкурстарга хасады кайаннар бу хогда чурап шенер ол бака республика бутын иниги күнге жараттылар вот эти көддөрөр бу кечекте үллегер беренилях учуталлар бергеске коллектив бу кытанок скот берүлөйүр бу икки кылы хигер хүтбе хүбе бир кыл устата бехет утачалар бут ол федеральный республиканский үбүлэхинен улус үбүлэхинен боскованы бертияга шөйдүк тутан тахардылар. Салғы Илдархан дерін бөхөлігер күйек түлін арылдыдығыр сұрытты. Бөхөлікке кетінші 19 сылаққа үлдік күйрілі ғаз турбата кәтерінігі қолбамыта, оттан бүгін бөхөлік үлбәлікті жетігер күйек түлін ұмайды. Республикаға ғаз тағын өлеті өстеді тетімінектік салғаны өден Айсей Николаев әтті. Анна Семенова, Яна Седальшева, Эдуард Макаров, Андрей Ларионов, Сахат Евгенияте, Чурапчы, Кытанақ, Дерин. Мүлілғығыр бұйыл үтчет сөбетеден апшесіне қамсағын тірілін ара социальны қабанына құлені қамнағы ұтыр. Қамсағын жіленірі үтчет жылытығыр оны социальны коммуникацияға министр Петр Шамаевы күтті көрсен кепсетілер. Мәнна бүлік өқтіғ үтчеті бүлігі тұлықтақ табыс фестивалы етені үтчетке тұғыламы тірәхіне қамсағыны жүрлесті. Мәнна тәген көрсігіге үтчет үлілеғ болу тұғыр үгісі еті келді. Үтчет самореализацияның туынан көрсетті бүйт. Мәнна онына министерство қаны қайыз қаны мүлілік тәғын. Қаз беде ұлысқа проблема бір, үлі бап бұруға. Онына әдір үтчет оларар сердері условия тұрда әтіне кәпсетті біт қамназ бап бұруған тоғыласты бұд. Әдір кейіп бетіне шүгерге өрен еқтәк, әдір кейіп проблемалар бағарағымы өрен еқтәк, әдір әддіғаттан бейін саған толын барын бол баққа. Бүтәхек чақшынан саға әрігер 200 бүйін үз кейі коронавирус таты жүкізгігі сүйіз сәтті, нерінгірігі сүрбі үз, мерденге хүрбі 2, мәңе қаңғылысқа 19, қаңғылысқа 14, алданға 13, аммаға 10 ленскеге ағысты, өсі 12 ұлысқа беттен әттіға дері түбәлті бәлетінер. Лабораторияға 5-тіншіттан тақсан алығы жіншетілер. Намнағы Дробия Харыставылын сетімегер земске доктор программанын өпсөй үрбеді депет біраз өлір. Бұл тосқолы туғынан Чурапчы Чакадыттан төрттәғі Егор Старастин 6 сылын кейін балығыға травматолог ортопед бұрағынын өлір. Кенені күтті Нүргені Романова көрісті. Егор Сарысын травматолог күрдік олы сәппетінестәғі өлені осқолаға сылжын бұхарымыд. Армияға сұлыспатын кәрінеттен медицина институтын интернатураны бітерін 2016 сыллаққа намылу ғығар травматолог ортопед бұрағынан ананан кәлбіде. Бүгін әлемші бұлғаны тұққан дейді,
Игорь Игоревич бу курдук номно 6 сылын конного ахыллан ырхактарын эмтир, чепчетер, үтүрдер. Травматолог күн бир аңаргар сытар балыгага деңнеммед, уңого тостуулах, үлүбү жонукутта бары билитин берен бажустахар. Дөхөдө сылаалаган хен эдер кихе талбыт идетигер беринилэх. Жонургу үшүгө үтүүнү орор нашы болукта. Бэм унна хасырда багара-багара үлө бар келебин. Аня бумандык тохуду. Улен мен асынаммын. Билигин кини улуска соготок травматолог ортопед брас онун эмчет икки сиринен үлөлир. Сытар балыганы теңе аны күнүккү саңаргар поликлиникага тийген тахаттан көрдөрүнөр жону көрөр. Манна күнгө ортотунан сүрбө эчейлек кихи кини илитинен аахар. Эдер специалисттерге өйөбүл болор земский доктор программа нехилене чөл чеген боларыгар брастар олуктуктуу күлөлилеригер кыгы берди. Манна намылуун администрацияда Нахожу утробор бита, буманна эдер специалистерга сир бир бита. Ол сирге жету тутум, а то так пока бидерлик пен. Дорубия харстаблын саңа системете, саңа технология, аныге медицинская аппаратура алуқа киретін кытта, эдер специалистер тенге хамсаллар. Гиппократ андағарын бериағаттен Игор Старостин нам сиригар отугар үлелі келбететтен алус жаллах. Нам нахожу хир бодақта. Аластардах, тылардах, рюстах, бартавар, куроттан чугас. Жанры еще балар. Она хам еще коллектив фут барта эдердер. Земский доктор программынан бүгін коллективка анал юрақтақ сүйлбі әмчі түрелер. Бұйыл бұ программынан 5 иделяқ біраз. 2 хирург, терапевт, педиатр, фельдшер, олықтақтық үлелі кәлелер. Нюрген Арманова, Иннокетик Рашапкин, Сақа Телевидениеті, Намылуға. Жокускайга бүгүн ыткихе хасабат өспөттү белтете белетенне. Неделе сагалынын теме Арктикатагы сударыстыннай агротехнологический университет аттыгармандык быгылан таксын турар. Көрүүтө стите хоксылжар же кылларын быстак кемге тутар пунулехеттерин кытта бегүстөр белок бетирейди ахыртта. Видеога көстөрүнөн сатыы хааман ихер кихеха ыт сүйрөн келен үрен сабат үхе сатыр. Өр согуз бол бакка эбии атын ыттар сүйрөн келен түөрт атактаактырак саанра без болот үхер. Кихи жолугар бу картынаны туора жөн өйдүү көрөн көмөгө сүйрөн келбиттеригер бийде ыттар уңа хаңас түхүнелер. Бу тухунан локтоктор тутатына желли кыыллары быстак кемге тутар пунлехеттергер тыллаабыттаргар мээстетигер анал биригайде торунар. Мантан чугас красильника баатынан улуссага турар элбак квартиралак же локтоктор нер битернен уонтан такса ыткинлер желерин анныгар олоксуй буттара балай декен болбут. Яннагарын төрүлдөр уулдар быгыла бу тоглын. Она жакай куттуналар те мусор ин токта калдыргарын ыттыгы мусор гыдыр болар. Мусор да бүттү хан каян ин онны манны. Ого да хабаты жоктун жок болар. Кымак жагастар кайын колу бүрөгүн. Эрек тактар ыттар. Аччыгыттырын туактар болади. Эмме бимме сур бере курдук болактар ди. Желли кыллары быстах кемге тутар пунлехеттере сменаларыгар бу курдук терилляк таксаллар. Бы уктаата ыттары тутар бир самай гуманнай нема. Оларын жыанныгар кийлен бу быаны туханар табыллыбата. Бу аннара катыллаак бу. Бу жыанныгар ыттары адамдар онна. Икиен үчелан таарын түтөтө бу. Маны кырадырканнан кийен кийбетип. Манын биятан кийбетип бу. Бу кемге аттынагы жыяннытан 2 ыт таксан берди. Кахайына суук кыыллар кими да чуга хаппат болоннар үлехеттер бастан ахынан күндүлүүлөр. Ол кемге 2 сүлехет дротигыт туханар. Көрөрбүк курдук буда нима соргор тухата суук. Утутар препаратынан ытарсаалары үлехеттер туханматтар. Того дээтер нехелене сыыха өйдөн утарсар. Сороктор ыттары өлөртүүлөрден улаканайдан тахарылар. Же ончат, сүрбетчат, мабах манна оғылору дағаны сахарбытты жаңа кутталлақ үйірінен сылжалар. Олық наға кутталлақ, әте ғатуғы бар көрдігіт, әте конюшне тұхынан әтіне манан кей көйін сылжабап болла. Олық кей жонлары кәтехен тұран әтіне әме ұтыралылар. Бұ бейжеттен дәзі бұд екі кейін тұрбыттар ден көпсейлер. Оның наға нырық ұрақан ситуация, оны отын білеген қайын жаларыны, тұтағы жаларыны әттірі. Тогда, конечно, киловар на хакуталлах, оголорго, саста жонорго, кыджастарго. Олда болар күн 2 саңаргар туста белигайде агату аттыгар бир ыты тутта. Желли кылы быстах кемене тутар пуңа элжен бұхы туруаран, төрөбөтүн уахабатын курдук эпирасиелен, чиптен баран, туппу сирдергер төптүрүлжен ытыктара. Онтон жонга сабат үспүт кыыллар анал пуңа үйелерин састырын тухары итилле халаллар. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сахат Левинете, Жокускай.
Никита Палуда искенгер лахтарга асастырга мастер-класс итта. Никита хэнчо он асыллаха Никитага искенгерыны бубуттара, хомайога хэн куртаган бухэнлан бұрақпыттара. Ол кэнне 6 курс химиотерапияна аспыта. Балыхага хэтан манны кахалғалағы жонқайдық ахан хэнчарын туынан арасы хэтінеріне көрдөө хэтабды да бубатаға. Онын онкодиета ден портал арьерга бухармыта. Сайка білген ас рецепторын онколог брастыр, диетологтар сүбелерін тахарылар. Атон мастер-класс кемегер Никита Полуда судургуток астанар бүлүйделер көддөрді бейтін күннеаға ахалыгын сырдатта ұйытыларға хоруйдады. Бәджігістіяқ нәхелегер бар күм тәрілті доробиларынан қачақтағы жон жарықтағы болудың қачер. Горной лұғығар нәхеленеға бұтавой өңіне оңырор соғытақ тәрілті кетігінші бір сылтын өлелер. Бұл тәрілті өлелебіті сүйбе сылын толар. Онтон номны оны сылын, горной лұғын жарықтағы болу, кейінің күтті бейдген өлеген тәлі. Икке түттен түйәсілбе доғар бұытынан, сүй сүлбе түхіншіла атақ таңағын тігер. Анал истінер масынаннан күмінар қатчылыннылар. Бұ күннерге тәлілерін таңан, анны міне ева, саңа масына тігер үлесін сағылыр. Тоқым ол нетеге діттен сағылық біттен ол көтірігіне үйген бұл қайдақты бұқтыры батын үйірін әтжір. Оны бұл кене барыда тұттық бұттағаны, оны ол тоқынан қайық бұт ден, көрі-көрі хаппосқа тігек бұт дегенден тоқ кожа тігер бұл масынаға олары бұл. Кожа тігер масына бұт тоқ жарастан қалың әлі тоқ тігек тәқтен. Оны сөбір тоқ хаппосқа мұнетін тігер маңа масына қайаты бұт, ұлы бұт. Ол маңа масына бұтгер тоқ ұнту тоқын оғын еген тігерлікті. Білеген күхінгі кәмге, ордық жуалан атақ таңағын өрімені. Тегейтен, олылар етін оңырылды. Күн бүгін сәттілі әт сұяққы өлелер. Оны тағынан, әтті кеші доғы бар бұхытынан, дейлерігер хақа сылан оңырылдылар. Ол күрдің аттан білеген ағама бәйелігер Александров Юрий Горевич фотослуғаннан жәргірер. Бейінім бәліп біт, ол әмекіне тұттар тәрелін барытын. Бұл нәхеленді жарықтақ болың кейініндіңі программаннан кейден күмінарға көмін оқылды бұта. Бұл рейінеме Ипыға Дунаева Евдокия Фанашевна денім бәлікке. Әме үлі мәстердің тағарырғар бұғырынан дәлін. Онына мәсі сүрбі тәңшілақ көмін оқылды бұта. Оның осайына тұң бұғырнай лұғығар. Бұл бәліктері кітті үлілігіге бұл нәхелен күшке үлілігі біт. Доробияларынан қатшақтай жоңға. Үлі местетінен қатшияр, күм тәрілді. Халғы ұл жүріктай болудың кейінін күтті. Себәхен бұс баққа, инникетін үлі местетін тахарын. Оңырының өзірін әлбәтен, ұлатындарар бұланын ақтар. Мехеймен дұшқа Михута, бәддігістіақ, Горнай. Усалдан бір туған әйелегі чатан Никита Бурцев бұйыл агростартап конкурсқа күтті бұта олар әрі ғраңы тек сөветіға. Әдір кейі санатын түйәр бәд әйелі ме қолының көрі. Білеген әйелеке 6-10-тан тақсы чат сүйі әс тұтан олырыр. Құрығыр мостақтырын көрін істен Никита Бурцев күн солды суық. Қолбан 6-13 сүйігіл әқтіреттен бейін үйе бір осқылар. Сұрығын тандаттан қомыстақтан атылыған қыстыққа келдер біт, дойдызуттан сұрдақ бөхелегеттен темір көлі ара саппағығар атастаған ұл біт. Жауанна ағатын күтті каркас бұғыла қотону өреннен кебіс біттер. Икі бұрдуғын Он икида, он бидда, котоном беда. Тан химбир тохтар не да чоттар, кара-кара лам баллар. Барда бевит про агам про егнан тутулута. Ин ите тугер подсобка вар булохта. Был он тук обуду спейд дават обуд. Тан аннар бун шо иду кон отту мета. Пока уапун сити хелик пин. Олихин уото хохуле лихидавун. Никита бір осқылары бейлері оғы күрдіктір, кешейін көрдіққа табылылар дейір. Уғын күхінға бұға түспетіндер дейін отырбалан әбі ағатар. Ойбанға ұлаппат, ұғы бастыран оны қарғыды күрдік пластмас әйікке күтан ұлатар. Әдір кейі ұнақ сүйі үйттен дейін агростартап конкурсқа керсі бітем, оғынан баран сүймердәйіне бәрт күхылақтық туара батақ. Мен ғран ұлбытым әбіті олар, төбебім бұйыл сүй соңырықта қатым. Оның ұлған қатан тұттықта әтім. Оның сәті өсінің әйіл өттүр бар, қайыр бар дейін әмі селқос техника
олар бар дейін көрдес бүдім. Білген бұл тропиттерім көмелерінен, дейбі көрді бәк үйінен барқын тұтынуып. Онтан кыстыр оттурун сорогун бээлере кибиспиттер эбии чыта уобалахыттан агалтар быттар. Никита агата кепсиринен бастыгы сырыйга хагдан от түбеспит. Иккихин агалбыттара ката куранах күях эбит. Бээбит оппут олтуралла. Сен отта оппут. Эссен бир масыны калиятта. Онтан тақса туанна. Онан сир тақса бопруа баарылдынна жеқаяп. Сырдағыла бұртсафтар бес ол ақтыруттан Никита Улаханолары автодорожный факультетка кәтәқтен үйерінер. Кені иетен ағатын суолын батыған, қарулені күйі қоты тұтар. Ағаты сүйлбеттен тақсасыл үңірттан түспекке бағаны қайыстыва бұғытынан үлелен оғыларын тақайдаға. Күрәддағаттан үрде үленік білен көрін баран. Бұл Тутухан, Улелен. Вот и Улелен Улелен. Он чаманник кананжаргары кайян только токпиппен чайян сөбілігін бұғы Улегитті бұд. Бұртсафтар аны сайын сөйелерін астарын бөгелектен 15 берестелек сайылықтарығар тахар иқтырам. Оны оқадылы әдер кейі Никита Бұртсаф бір осқыларын көрін істен Улелен үлімнехиған. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Джекускай. РСФСР үтелеқ Саха ССР Народный артыға ойынускай атынан ұдарыстығыны беремел ауриата Олон Қоғыт Гавриил Колесов атын үйететер үбілуйді ақсылын көрсір үләне дәрәхіне тұрым нұрмынияққа бір дөйділақ тарап шестеніс мұхында. Үйінер сылғы Гавриил Колесов түрәбді тоғым ғонсылы білейтені оның сеттерін үгіз үйететер үлә дәрәхіне тұлды. Мұнияқы тұлақтыр аталаннақ кей атынан бастың олың қоғыққа ұдарыстығыны біремені лоқтур, Гавриил Колесовқа анамыт памытын негар ер, білдер олың қоғыт жұлыр ер Нүргін Батыру пластинкаға тұлыр бұда бейін сылығырынан мемориалыны досқаны тұрыр тұхынан көпсеттілер. Онан бейгеттен бұл қасымен қыл бұл тұрысы бұппыт, бұл РСФСР үтелеқ Саха АССР Народнар тұйға атыр бұт Нұрыс Севдір кейті Гавриил Колесов Атын солын искусство, әветтер бұл культура бірімен жұғыннақ бәбігер атын берек қаден бейгі тұрасы бұд. Оныттан білген республика салтата протестованы культура министерті үйеден бейгі бүк әріне бет. Бүгін сыл бастың джекерген республикатаға конкурс кейлақтыра аттынна. Қоруына қамсығынан себәстен бұйыл тәрәхен онлайн қалыбынан барда, оттан бүгін аналат кейлақтырын жокускай ғынран честәттір. Конкурс түмігінен әдәр джекергенінен мәңі қаңыластан Радамир онна Анжелика Никитинер аттанналыр. Джекерген үтеугеген қарыстаачы аналат қағайынларынан чүропчеттан Василий Светлана Дичковскайдар, тесірінілі кейлағынан үйе білуттен Симон онны евдікие бұққасаттар болулыр. Көхе ғыджар джекерген кейлағынан өлі әнілуғын бірісті бітелдері Роман онны Вероника Семеновтар тағыстылар, оттон әлбе қоғылағы бастың ғылатын Горнайтан Леонид Людмила Павловтар сүктілер. Конкурсқа ұлыспытығар күттіп бұд, онтон бастаты кеттен бәттіғы. Әті қорыққа күттар болды күтте біттір. Онын не бастамыт үйірі бітт. Бұлақан. Бұл бәйбет алта қолақ бұд, бару бақыттыр. Тұспа ғалылар 12 әнеқ бет. Онтан 2-3 алта қолаққа бастықа оғыт ұқы ғылығын олан еппет бет. Онтой бет білген 900 класқа үйерінер. Ағыс приемнай оғылығы. Устуджоннар әдер профессионалдарден ағағас чемпионатқа білімденелдер. Бұл World Skills ұлыған күрақты ереген натағыма болар. Оны кейбіттір өсет алылан Россия ол кені бағар аңдыйды чемпионатығар барықтырын сөп. Бұйыл чемпионат ақсыне 10 сүрбе 4 күндергер болар. Екатерина Мозова көпсер. Бұл интернет кабеле болар, категория 5-1. Оны тарасынан тарда өтмінді. Сервернайттан абонеңі барар. Ситимнері итіннік қолбатыққа интернет ұяра кейәрі білібет кейін әйгетігер күттіғі түйеғын. Итігінен баран сибәс аптическе ұтағын ұлында тардыбатын чолқай. Туғығар ұмпықтақ-чымпықтақ үлім. Оны түйе сатырын Артемий Алексеев әдер профессионалдарден чемпионатқа көрдіріқтеғ бұлырын қолынан көрбіті дағаны түмігін астын батаған. Бұйыл олиын оқ-күрдің оңыстон, қоп-күрдің қомынан әрек тұрақ саналақ. Қабел білімін не біт бастан, онтан прокладывай дүргеме,
отчет минута индию курдук. Устугаден оптовок, но кабелин растырга гарахан бовар. Инфокоммуникационный седиметрды күрәхтегіде арас устук сородақтақ болар. Алиса Жиркова кыл курдук сипсиннегес утақтары бир кабелгі түмен оптической сварканан қамсыртыр. Эми олох билинчик үлевит. Растывын мананы тыгырдылы. Манан мәрейдәмен примерно манна хэп толарын кына бұхавын. Он охренен, он чуть-чуть тарисан лакана уровен. Сибес утахтара сыстывыттарын бидер ханнере тейен атан халбыттарын аппарат бейте чивырган ыен берер. Инфраструктурной технологияларга колледж студенттара иту курдук күрәхтеге кыалан белемненелер. Сүрүннен IT технологияга уанна тутуу өттүгер илин келин түйяктыры. Идени толору бағылырға тұғыламы чемпионатқа колледж 2013 сылтан кыттар. Бұлданы бұл күхалан мүхелден студенттар сүйлбе 2 қайысқаға кыттары бәлімнене сылжалар. Барыта 4-дені тақса студент кыттықтақ. Колледж бир эренер ичата Анатолий Кульбертинов. Кини информацияны қарыстаған ден көрінген, өрек күхатын атын соғытауын көміскеуам. Білген терілте арас сабылақ итнерите алғас кен эйгеға куаты көтірі әлбәті. Же онлық мәне тарғамбатын тұғығыр Анатолий Брабылалары толкуйдан программаға келдерер. Пример, ханыкара компания ин егер тұғы болырды. Утешке информация, оны фиксирует дуун сводка событий дембарал на баратакостер ким хайдах он на ханек правила на кеспидин он на блокирует духа хайха. Бувирах жылыгар колледжка аныгы оборудованиялар саңа мастерскойдары арибыттырым. Онын студенттар жарыктаналыргар табыгастах. Кинлери бүннине ситихилибит кирбилер эми көңүлүлөр. Болга уфага болбут финалга большие данные и машинное обучение деньги атаков Александр Юсмистер опыт. Колледж там ики компетенция на котыпут, бирал болар, ики интернет вещей. Мен бәйім эксперт компатриот курдук илжаджибутым олору. Быйыл республикадағы түгілге ақсыны 13 күніттен сүйлбет өрдігер дейері тәрілдеген. Күрақтығыға өрінәчілер студенттар онына ұлақан жан дейін арартан, 32 серге түгілгелен ұйтықтырам. Қолбан балтыра түгінші кей күттары сылжар. Келінер идені түгі бағылабыттарын, оны тәне сатабылы өріуеғі 139 көріңе сыйналықтырам. Итігігер кәкке қайысқа әбілінне. Промышленна сөттінен әтті қабылығана переработка нефти и газа, бу мирнеге улахан площадка на тарифе, это федеральный проект, сама мастерской дарит арьи чинчитнен, он на улахана роботизированная сварка ден, улах сама компетенция кида яханада, он утахана улахана горно-геологическая техника, это цифровое горное дело ден, а компетенция на меня арьер была нахуй. Күрәхтеге быйыл 13 төгілін болуаған. Бұ ұлақан тәрәйін республикаға иделеяқ жану такаян тағарығыға оруаллақ. Бұ аспыт 10 сылға күттіпі жантон, 32 бірғанлара білігін үлі өйігер сылжалыра оны туғылыр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Саха Республикатын культуратын үтелі әулігітті мәне қаңалы сұлуғын Аркадий Новиковатынан көйчөң көрі народный мини-театр режиссера ғалаячыда Анна Хлопкова бүлейді қайыр кейхәтігер көрәтчілерін сүгіретчілерін мұнеға сихілі Гүлнара Мосова білісті. Маятағы көйчөң көрі мини-театры 1999 сыллаққа режиссер Саха Республикатын культуратын үтелі әулігітті республикаға суыстығытық юмар оны сатира театрын түріттәбіт Аркадий Михайлович Новиков болар. Көркілі үйкетін көңіліттен тұтан театр кәңен тәнеен күн бүгін Саха Республикатын культуратын үтелі әулігітті Анна Никентьевна Ахлопкова сылайытынан көрөтчілерін өрттер. Бұйыл Анна Никентьевна 6-15 сыллағы бүлігін білетей бір түгілкеға сүгіретчілерін мұнан жоро кейхәтін тәрейін көрі күліні көңіліттен тұтықтыра. Қайдақтағаны бұй өбілейіне сылбын ағарбатақпына қатанар хим барыта түмілден, түміктеққа, жаңғы кәпсеққа дейін мен бәйім тұспынан творческай
кенсер толкуйдам мут, кочан коре театр, бебит таны ухюбит эре, Афанасий Андреев, онна Маша Терентьева баллар, кинилер болам мут, эре турду бут. Кочан коре мини-театр улус народный театр гар холбахан улелебте быйыл ухсла, каталы кого отчет эстетический кинин катары ыксал улелеллер. Беги бы хастах чандар улебетер күстях, белинилях пит, утуяр убутуным нантуран улелебет, анна некен темна. Күн бүгін көтен көрі мені театрға үскей коллектив тағылығы қамны сылдалар. Бұл көне сүбелеріне, намаларынан, бәйті ақылы байтыннақ болан, қайдағыра жұғаспағайы тықылына бұд, әжей бит. Тәне қалай атшы күрдік бол баққа, әжей бит тәне күрдік көрі бит. Оның көші байдық бұл үйе боламыд үлі жауд. 32 сыл ұстата театр сақа серен бару ұлыстарын керейен, гастроллан, көрөтчілер сүріқтерін сүйен, Джон Сәрге мақталын ұлыған ұлбытан. Гүлнара Мосова, мәне қаңылас, Майя. Бүгінгі соның мүдетеннек, әтәңге болың.